Maitei mba'éichapa che réra Lilian Aliente, ko árape amomaitei rory ha ambovy'apavẽ che táva Pirajúpe, ombotýva 251 ary, vy'apavẽ avei opavave Pirajuguápe ha amyasãita peẽme peteĩ ñe'ẽpoty ahaiva'ekue ambojopóivo che táva Pirajúpe. Che táva Piraju. Piraju che táva porã, che ñe'ẽ yvotýpe roañuã. Ha ndéve g̃uarã aropojái yvága jeguaka, ndéicha omimbipáva mbyjaita. Piraju che rekovesã, mamove oĩ'ỹva nde rasaharã, nde réra ñanduti iporãvévape ojeipyaha ha avei crochet ha kyha akóinte rembojegua. Che tavami porãite, cuna de héroes-pe rejeherova'ekue, General Díaz ha'égui ne memby jeroviaite ha Mariscal López jepe ave nde yvýpe ohejava'ekue ipypore. Opavave Pirajugua nde rekove romomorã. Pukavy reípe rohecha akóinte reñakãrapu'ã ha ne membykuéra mbarete, katupyry ha mba'apópe nembotuicha. Néike néike opavave, Piraju estación-pe peg̃uahẽ. Purahéi ha jeroky pejuhúne katuete ha hyakuãvureíva chipa Piraju pyahuete. Piraju che táva porã, amondohóvo che ñe'ẽ, ko che ñe'ã eirete ndéve aheja. Yvága pehẽre rombojoja, nde ka'aguy ñu ha ysyrykuéra piro'ysã ndajuhuichéne araka'eve hekoviarã. Vy'apavẽ che táva Piraju porãite, toikove Piraju.